Хакас хазна университедінде оол-хыстарны ӱгренерге алар тоғыс 2020 июньда пасталча. Пӱӱл пандемия тузында даа ол чӧрімнің тузы алыспаан. Че кӧріл парған пічіктерні ырахтан алар оңдай. Аның толдыразынаң университеттің сайтында танызарға чарир. Пӱӱл 150 азыра кӧстеге 1500-ча бюджет орны пирілче. Ол санда хакас филология кафедразынаң 21 орын. Пӱӱл ӱзінҷі чылы изере хакас тіліне хоза англия тілі кирілче. Сағам ікі кізі мында ӱгренерге оңнан искір салды. Орыннарны толдырар тоғыс чыл сай азынада апарылча. Ниме, азынада список ит полчабыс, пістің андағ список пар. И ӱрендірче тігі чыл кір полбаан чииттер, пӱӱл пазох, ниме, кірерге сағынчалар, кӧзідімге алза, ікі кізі пир салғаннар, я, пірсі ол тігі чылдағы хызыҷах. И ам, ниме, пазох пічік мағаа пасчалар, ниме, ВКонтакте, кірерге, ниме, кірер сағыстарын тастабинчалар, пазох пӱӱл постарын сынап кӧрерге кӱстенчелер. Хакас кафедразынзар ӱгренерге кірҷең ідӧк целевой оңдай пар. Анаң тузаланар ӱчӱн аймахтағы ӱгредіг устанызынаң чарадығ аларға кирек. Ӧнетін кӧстегҷе кӧп кізі кірчетсе, оларның аразында марығ парча. Че пасхаларының хыринда паалары тӧбін дее полза, иртіп аларға сала ниик. Диплом холға алған соонаң оларға чӧптезіг хоостыра ӱгренерге ысхан аймахсар айланарға киректелче. Сағам оол-хыстарның сағынарға тус пар, че кӧп нимес. Пічіктерні алар тус кафедрада сала ирте тоозылча. Піске маңзыранарға кирек пазох, пістің позыбыстың істіндегі экзамен пар ӱчӱн, сынахтығ тутчатхан ӱчӱн, августха читіре, 8 августха читіре нимес, хайди прайзына, я, ниме, чарыдылча пічіктерін пирерге. Пістің тузыбыс асхынағарах, 20 июльға читіре пирібізерге кирек. Аның соонаң пістің, ниме, позыбыстың экзамені, тест хакас тілінің паза литератураның полар, ол ідӧк иртер ибдең сығара. Пылтыр Хакас хазна университеті 25 чылын таныхтаан. Ана ол тустың аразына хакас филология кафедразы илееде алызығ кӧрген. Ол ікі хатап хызырыл парған. Че андағ даа полза, уғаа тӱзімніг тоғын парча. Аның тоғызы тоғыс кафедра аразында иң пӧзік паалалған. Пу айда хакас студенттерінің ӧмезі тағлығ Алтайда ирткен тӱрк тіллерінҷе 15-ҷі паза пастағы онлайн олимпиадада ӱзінҷі орынға турысхан. Пу иң халғанҷы чидіг, махтанҷаң ниме мында кӧп. Наталья Табакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.